Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 4 Thief's End uff Pälzisch. Der Newe do, der Lakai, der liegt do drin wie der Vampir im Sarg. Alter Falter. Naja, die hämmer in der letschte Episode fertig gemacht un hän festgestellt, dass einer von denne NSCs die Stimm, die deutsche Synchrostimm von Bill aus The Last of Us hat. Das find ich persönlich sehr spannend. Ich mag das ja auch sehr gern. Synchrosprecher, Deutsche, sind so e bissel mei Steckepferd, könnt ma sache. Ich mag das sehr gern. Das schult auch auf jeden Fall 's Gehör. Okay, do hinne geht's richtig weiter. Das heeßt, ich geh erscht mal hier. Guck mal, ob ich do net nochmal irgende bronzeni Wildwutz oder irgendwas in der Art find. Nee, nix. Was jetzt? Was jetzt? Ja. Wildschwein. War ja ach häufig im Mittelalter uff Flagge druffe, Wildschwein, un ach für diverse schottische Clans war das, glaub ich, ach durchaus so e Symboltier. Oh Gott, jetzt is mir die Stimm versagt. So Symboltier für ihr Flagge. Hab es. Un Affesprung. Okay. Ah, do is mir ewe die Stimm versagt. Heieiei. Okay, do geht's ach noch wohie. Aber, aber, aber. Moment. Ich mag erscht mal do riwwer. Hie gehe. Do kumm ich net hie. Okay, alles klar. Geht's noch net? Na gut, dann muss es dort weitergehe. Aus'm Handgelenk macht er das. Do kennt der nix, der Nathan Drake. Un so rum. Okay, do wollt ich nämlich hie. Okay, meinst du, du schaffst das? Was willst du denn? Von mir hast du das gelernt. Schön, dann lass mal sehen. Achtung. Ja, ich steh genauso, dass er mir in die Fresse springt. Okay, so passt das. Siehst du? Ziemlich tollpatschig. Ah, Gewer. Nee, Quatsch. So wollt ich. Zack. Un schwing dich, Äffel. Ja. Au. So viel zu tollpatschig. Ich hab grad kei Ahnung, wo ich hie muss. Tot. Das war saudumm, aber wenigstens net gestorbe. Okay, noch emol das Ganze. Das war saublöd. Ich hab halt kei Ahnung gehabt, wo's hieging. Okay. Jetzt hämmer's. Jetzt hämmer's auf die Spitze getriebe. Das war ziemlich blöd. Jetzt sin mer wenigstens wieder hier owwe gelandt. Ba, ba, ba. Jetzt weeß ich aber net, wo lang. Das is die Froch. Geht's jetzt hier lang? Es ist sicher, während des Greifens zu springen. Okay. Moment, muss ich do hie, oder? Ich kann's gar net sage, wo hie. Dummkopp. Nee. Aber do gibt's doch bestimmt irgendwo en Schatz, oder? Wenn ich das wegspreng mit Dynamit? Bestimmt, oder? Bumm. Cool. Seelenlos. Ja, ich wusst's doch. Un jetzt hämmer wenigstens ach Taschelampe un e Fabergé-Ei, oder was? Oder was soll das sei? Geschnitzte Nussflasche. Schick. Okay, mit erotischen Szenen offenbar. Im Boudoir metamorphiert sich der Voluminöse zum Voluptuösen. Um nochmal so Werner Herzog-Dingens aufzugreifen. Entschuldigung, ich lieb das auch mal, dieses geschwollene Blabla. Herrlich. Okay. Un ja, ihr könnt euch jetzt selber en Reim druff mache, was ich do für dummes Zeich gebabbelt hab wieder. Folge mir. Okay. Den Haken. Jo, okay, ja. Jetzt is die Froch aber, wie's hier wieder weitergeht. Ich mein, bis do hie sin mer schon kumme. Aber muss ich do hochklettern, oder? Ich kann's gar net sage. Es is sicher, während des Greifens zu springen. Ich weeß net wo. Ich weeß net, wo hie. Aha. Ich glaub, mir müssen dort hie, oder? Von dort aus springe? Nee. Oh Gott, Nathan! Oh Gott. Ach Gott im Himmel. Oh, ich mal wieder mit meinem Rumgekletters. Jetzt guck ich aber grad noch mal, ob ich den Schatz hab. Den Morgul-Dolch hab ich un geschnitzte Nussflasche. Okay, die hab ich noch, die erotische Szene. Ah, okay, do hie. Do hie geht's weiter. Okay, jetzt hab ich's kapiert, ja. Jetzt kommen se Jetzt kommen se aagschisse wie die alt Fasenacht. Do hier. Ja, jetzt, nachdem ich's ach mol kapiert hab. Von selber. Die Leiter da, ich komm nicht dran. Okay, warte. Ich komm rüber. Okay, glücklicherweise sin ach hier so Kratzspure von Leut, die sich hier wohl feschtgehalte hän un irgendwie, naja. Ich will's gar net wisse, woher die Kratzspure kommen. Igitt. Hilf mir hoch. Hilf mir hoch. Mach ich, Joel. Solang er net wie in The Last of Us wieder so en ekliger Stimmaafall kriegt, dass er wie en Tattergreis ohne Zahnprothese klingt, mit diesem „Du kommst mir dann nach“, is alles in Ordnung. Weil ansonsten find ich die Stimm eigentlich sehr cool. Zieh dich hoch. Oh, oh je. Okay. Ja, dann spring doch ach, Nate. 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 Jetzt hoch, ja. Oh, Jesus. Was ein Gekraxel mal wieder. Ohne Scheiß. Ja, uff so Kischte un uff so poröses Holz muss ich mittlerweile ach achte, dass ich do keen Schatz verpenn. Oh, do hinne konnt ich do net ewe mit, genau. Da ist er. Der Schlafraum der Mönche. Nur ein paar Katzensprünge entfernt. Das ist es. Sowas nicht. Ach ja, das ist es. Ja, Michael, dir wird's gfalle, ich weeß wieder. Zack. Das macht Spaß. Naja, du brauchst schon ziemlich dicke Hose, dass die net ufgscheiert wären bei dem Geröll. Ach ja, hätten se doch nur die Engelbert-Strauß-Hose, die Arbeitshose. Die sind super für sowas geeignet. Hua! Okay, also emol wieder net in de Tod gstürzt vorläufig. Warte mer mal ab, was do draus noch werd. Ach. Un wieder die Bill-Stimm. Ich muss pinkeln. Bring unserem jungen Rekruten noch was bei. Dich will ich aber. Tschüss. Okay, der hat sich jetzt selber irgendwas um die Ohre gschmisse, der Depp. So is es halt, wenn man vom Dienst grad nur DVD is, Depp vom Dienst. Nein, ich Blödmann, das war ich selber, der irgendwas gschmisse hat. Jetzt muss ich uffpasse, dass ich net R1 drück. Scheiße. Das is ziemlich blöd. Ich muss uffpasse, weil mit Dreieck lad ich do noch. Okay, wo geht's dann zum Klettern hier noch hier? Muss ich hier runterspringe? Okay. Na gut. Upp, schütteln Sie Gegner, indem sie unerkannt dorthin fliehen, wo sie unentdeckt wurden, wo sie entdeckt wurden. Okay. Okay, der is voll in de Kopfschuss reigerannt, der ene Hansel. Okay, wieder einer weniger. Heieiei. Jetzt komm schon. Die können als aber ach mal als net sterbe hier. Das geht mir auf de Senkel. Wenn man doch die Spezzozi. Rums. Bin ich mal gespannt, ob wir noch Granate kriegen oder ob wir beim Oldschool Dynamit bleiben. Okay. Wo is der andere? Eieiei, wo kommen die dann alle her? Aber ich weiß net, die Söldner von Nadine kommen mir irgendwie sehr lieblos vor. So stinknormale Hansel irgendwie. Noch hän se ach Kampfausrüstung oder ähnliches a. Okay. Ey! Ufgehört werd. Sind's dann? Dum, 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 dum. Wo sind se dann? Okay. R1 drücken. Okay. Also wenn se mich jetzt erwischen, bin ich tot. Definitiv. Na, scheiß drauf. Das war jetzt ach en grandioser Wurf mal wieder. Hallo. Die Schniss. Gestorbe werd jetzt. Vielleicht hilft der Tod, dein dummes Geschwätz zu unterbinden. Dynamit, sehr schön, kann man nie genug davor habe. Ich glaub, mir bleiben in dem Deel net bei Granate, sondern machen Dynamit nur. Beziehungsweise hän nur Dynamit zur Verfügung. Do hinne kann ich leider net zu dere Höhle renne. Jetzt besitzt und leitet ihr eine berühmte Höhle. Entschuldigung, jedes Mal, wenn ich das Wort Höhle auf Hochdeutsch her, muss ich an die Simpsons-Episode denke, wo der Bart in die Kadette aastellt soll, weil er mal wieder irgend so en total miese Streich gespielt hat. Und zwar hat er dort die Mikros von der Polizeistation genumme und hat es dann auf volle Lautstärke gebrummt, dass es jeder in der Stadt gehört hat, sei, das ist ein Test. Und da meint dann der Chief Wiggum dann ach, wo er daheim is, wieder der Bart abgeliefert hat. Haben Sie mal über eine Kadettenanstalt drüber nachgedacht? Die haben meinen Bruder wieder hinbekommen. Jetzt besitzt und leitet ihr eine berühmte Höhle. Muss ich jedes Mal dran denke, wenn ich das Wort Höhle hör. Ah, is das schlimm, wenn man so Gedächtnis hat, dass einem zu jedem Scheiß, zu jedem Schlagwort irgendein Simpsons-Zitat eifällt. Und die Episode heißt übrigens Lisas geheimer Krieg. Nur, ich glaub, die meiste können eher was damit anfangen, wenn ich das Hauptthema sag, wie der Bart geht in die Kadetteanstalt. Aber die Episode heißt Lisas geheimer Krieg. Die weeß ich natürlich ach. Barock, Kaliber 44. Is das e Magnum? Revolver? Auf jeden Fall is das gelb und net weiß angezeigt. Ich glaub, das steht dafür, dass es e etwas stärkere Waffe is. Mir nemmen die jetzt mal. Mir nemmen, was mer kriege können. AK, nee, komm, mir nemmen das mal die Flinte. Das mal gibt's anscheinend richtig viel Munition dafür. Viermal kann ich damit schieße. Und es sind 16 Patrone insgesamt. Net schlecht. Gehen Sie zum Friedhof. Ja. Okay, und von die hämmer ach noch was kriegt. Das is ziemlich cool. Ich bin ja mal gespannt. Bin ja mal echt gespannt, ob die wirklich stark is, die Waff. Mir werden's rausfinde. Okay, Schätze hab ich jetzt leider hier net entdecke könne. Na gut. Dann wolle mer mal. Gehen Sie zum Friedhof. Do is er, der Friedhof. Do sind se beerdigt. Hier in der Ritze. Ich seh's genau. Ach ja, ach ja. Ich denk mal, do müsse mer rüberschwinge im Tarzan-Stil wieder. Jupp. Ach ja. Oh, ho, ho, ho. Ah, Mann, diese Tarzan Boy heißt das, glaub ich, das Lied. Ach so, 80er Johre Ding. Ah, nee, do müsse mer wohl wirklich bis dort hier rüber. Okay, komm. Ja, Alter, ich hab's ja kapiert. Dort. So. Okay, do müsse mer so not dra gehe. Und do newe müsse mer wohl hochklettere. Okay, ich mag trotzdem do gucke, ob's irgendwas im dunkle, schottische Wald gibt. Oh Gott. Nathan! Alter. Ach, ich mal wieder. Ich mal wieder. Ich bin echt der geborene Kletterer. Also geht mit mir niemals zum Kletterurlaub, sonst endet das genauso wie hier in Uncharted. Ihr habt mich ja noch nie Assassin's Creed spiele sehe. Do hätten mer wahrscheinlich ach eiern Spaß. Oh Gott. Hua. Do hab ich geflucht und gekrische bei Assassin's Creed teilweise wege dene Kletterpassage. Direkt hinter diesen Mauern. Genau. Glücklicherweise sind überall noch stabile Holzbalke vorhande, wo ach noch Seilreste dra sind, so dass mer sofort wissen, wo mer unsern Enterhaken anzusetze hän. Über diese Schlucht springen wir nicht. Nö. Ich glaub's net. Du kommst mir dann nach. Entschuldigung. Ach Mann, nee, das war echt so en Moment bei The Last of Us mit dem Joel. Mit seiner Stimme, wo ich echt gedacht hab, ich spinn. Diesem zahnlosen Tatterkreis-Stimme. Ah, na. Aber jetzt weeß ich net, wo ich hie muss, mal wieder. Hinweis. Hinweis. Aber geil. Echt geil gemacht. Die Ruine. Okay, ich glaub, mir müssen dort hie, damit mer dort rumschwinge können. Aber das kann er net abheile grad. Ich bin mer net sicher, wo's jetzt weitergeht. Von do kumm ich. Über die Schlucht will er net. Un do geht's jetzt. Ach so, mir müssen sowieso runnerrutsche. Okay, ja. Wenn ma als mol nochdenke tät, dann tät ma sowas ach gebacke kriege. Okay, das sin e paar Knechte. Achtung. Oh, Alter. Alter, wie das ach en Rums hat, das Ding. Das is e 44er. Scheiße, das hört ma ach schon alle am Klang von dem Ding, wie das ballert. Bam. Das hat jo richtig Kanoneschlag. Scheiße. Okay, 44er Smith and Wesson Magnum Kaliber is definitiv net zu unnerschätze. Wie war das bei Clint Eastwood, Dirty Harry, the most powerful handgun in the world? Aber das is es mittlerweile ach nimmi. Do gibt's größere Kaliber. Ich sag nur die 500er Magnum, die für die Elefantejagd konzipiert is. Muss ma sich mol gewwe. Aber das is ein extremes Kaliber. Dort hie springe, ja. Ich glaab's, dort hie. Un dann en Hupser mache un dann kann ich, ja. Okay. Seltsamerweise, sowas krieg ich dann relativ fix mit, wie ich das zu mache hab. Boah, wieder so en Sprung, der schwierig war. Also für mich zumindest wär der real sehr schwierig gewese. Un jetzt hier. Hui, okay. Wo geht's denn jetzt hier weiter? Na, irgendwo muss es jo. Von do kumme ma. Ja? Das is die Froo, wo's dann hier weitergeht. Kann net umme gewese sei, oder? Ach, Scheiße. Moment. Vielleicht dort? Okay. Do markiert ach e Kreuz de Friedhof anscheinend. Do drüwwe gab's aber ach keen Schatz oder so, oder? Durchatmen. Wir müssen noch mehr rutschen. Scheiß druff. Scheiß druff, ich will jetzt wisse, ob's do en Schatz gibt. Das mache ma noch emol. So, zack. Spring noch emol. Ich mein, der könnt jetzt ach einfach do drüwwe bleiwe, der Sam. Der muss jetzt net immer hier die Passage mit mir rutsche. Okay. Wenigstens weeß ma, wie ma zurückkummt. Okay. Böp, böp, böp. Schatz oder so? Nee. Do hängt ach keen Schatz. Okay. Scheint ja wohl wirklich der reine Rückweg zu sei dann. Na gut. En Schatz oder so gibt's hier net. Es war aber notwendig wahrscheinlich, um so vorwärts zu kumme. Nemm ich jetzt mol a, weil hochrutsche geht ja net. Okay. Na gut, einfach nur nochmol, um sicher zu gehe. Das muss halt sei, find ich. Zack, probiere ma's so. Dann schaff ich das auch. Genau. Besser als Bungee-Springen. Warst du schon mal Bungee-Springen? Nein, aber das hier ist klar besser. Woher willscht's dann wisse, wenn's du net gemacht hascht? War das mol bei The Simpsons? Verurteile doch keine Stadt, in der du noch nie gewesen bist. Ja, sowas machen nur die Leute in Russland. Okay, ich glaub, do könnt ma ach noch irgendwo hiegehe. Probiere ma's doch einfach mol. Scheiße, nee. Nee, das klappt net. Von do owwe. Okay, also so klappt's net. Vielleicht von do owwe dann wieder. Achtung. Affesprung. Und Das hast du also all die Jahre gemacht. Durch Ruinen hüpfen. Ja, das und erschossen werden. Genau. Luft gejagt, schlagen, treten. Okay, okay, verstehe. Messern, Drogen. Nate. Spring doch mol bitte donewe hie, aber irgendwie will er net. Na gut. Uah, Mann. Also das Rutsche is definitiv nei. So, jetzt könne ma dort hie klettere. Ah, Mann. Das lief aber echt noch gut. Gut, dass der Taubeschiss de Weg markiert. Und von dort aus, Von dort aus, das is jetzt die Froch, müsst mer dort hie könne, oder? So. Spring, jawohl. Alter Falter, das is aber ganz schön umständlich. Boah, Mann, also die Rutschpassage sind zwar cool gemacht, aber die können hier sehr ätzend zu werre. Und jetzt regen's, schneit's auch noch. Um über die Schlucht zu kommen. Okay. Ich hoffe, das Rutschen ist vorbei. Ja. Die Hose ist voller Schotter. Und jetzt schneit's auch noch hier. Na, großartig. Huh, also das gab's in Panama bestimmt net. So. Do wird wieder gerutscht. Ja, do wird wieder gerutscht, aber do könne mer irgendwo auch hochklettere. Also, wieder ab. Und wieder hoch. Jesus! Wie der das als hiekriegt. Und dann von dort aus do hoch. Eieieiei. Also direkte Wege gibt's anscheinend kenni mehr. Oh, leck. Do muss jetzt wieder gerutscht werre. Damit mer do rüber schwinge könne. Also. Hab ich dich. Und tot. Nathan. Ach, scheiße. Okay, noch einmal. Es klang so locker. Und noch einmal. Jetzt aber. Na also, geht doch. Wird schon schief gehe, genau. Do könne mer auch noch irgendwo hochkraxle. Okay, er hat's auch gepackt. Daran könnte ich mich gewöhnen. Ja, do dra könnt ich dich gewöhne. Bist ein merkwürdiger Mann, Sam. Okay, ich hab's doch gewusst. Ich hab's doch gewusst. Sie haben einen Schatz gefunden. Oh, wie geil. Wie geil is denn das? Elfenbein-Totenkopfschnitzerei. Ja, ich hab wieder irgendwas verpasst. Gesicht von em Tote, was schon sich uflöst zum Totekopf und owwe is eine Schlange druff und teilweise hängen noch Hoor do dra und do klebt auch noch was dra. Irgende Figur. Hat aa nimmi alle Zähn, de Gosch. Und unne is die Adock-Station für de Atlaswirbel. Sehr cool. Sehr, sehr cool. Ich hab's doch gewusst, dass das noch der prädestinierte Ort für sowas is. Okay. Hey, hilf mir mal. Hier schluppe mer noch durch. Ochs is uff. Ja, hopp. Und wir sind drin. Das stimmt. Na alla. Das is doch prädestiniert, die Sache, ihr liebe Leit, dass ich an dere Stell hier en Cut mach und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Uncharted 4 Thief's End uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje, eier Yankee.